Es qhov xov xwm no yog ib qho xov xwm sau tawm nyob rau WBAY nyob rau hauv peb lub xeev Wisconsin nyob rau Manitowoc County tuaj. Qhov xov xwm no yog ib qho xov xwm update txog rau ntawm tus me tub Elijah Xeem Vwj uas muaj 3 hnub nyoog 3 xyoo uas nws tau ploj lub hli tag los lawm. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias tub ceev xwm kuj rov qab npaj thiab ua ntu zus los mus nrhiav tus me tub no uas twb npaj twb ploj tau ib lub hli no lawm. Mas tub ceev xwm lawv kuj update, lawv kuj hais lawm hais tias lawv kuj zaum no lawv npaj mus nrhiav tus me tub no no ces lawv kuj siv cov drone los mus ya yug pab nrhiav tus me nyuam no lawm xwb. Raws li Two River tub ceev xwm kuj hais lawm hais tias lawv kuj muaj ib co drone ntau kawg nkaus li uas lawv ua ib qho operation siv drone los mus nrhiav. Qhov operation no yog lawv muaj ib pab los yog lawv muaj ib team uas ya cov drone uas lawv ya tag nrho yog 70 lub drone los mus yug nyob rau hauv lub nroog Manitowoc County ntawd los mus nrhiav tus me tub no. Cov uas tsav lub drone los yog cov uas tsav cov drone no ya mus rau saum sab huab cua mus nrhiav tus me nyuam no, ces yog cov uas nyob rau hauv tsev Police Department nrog rau cov ua hauj lwm nyob rau Sheriff Department uas lawv yog cov tub ceev xwm nyob rau hauv, uas lawv nyob thoob plaws rau lub xeev Wisconsin no lawv tuaj mus. Es tub ceev xwm nyob rau Police Department, tub ceev xwm nyob rau Sheriff Department lawv sib koom los mus ya cov drone no es lawv tag nrho ya 70 lub los mus nrhiav tus me nyuam no. Raws li Wisconsin Department of Justice Division of Criminal Investigation, DCI, lawv kuj hais lawm hais tias tub ceev xwm nyob rau Two River nrog rau tub ceev xwm nyob rau hauv Two River Fire Department nrog rau coob tug tswv tsev thiab cov neeg uas muaj vaj muaj tsev nyob rau hauv lub nroog Manitowoc County ntawd, lawv yeej sib koom tes txog rau ntawm qhov uas lawv yuav ya cov drone no mus nrhiav tus me nyuam no. Es txij kiag li tam sim no mus xwb lawv kuj tseem tsis muaj dab tsi, tsis paub dab tsi, los yog nrhiav tsis tau ib yam tshiab txog rau ntawm tus me nyuam no hais txog information. Qhov xov xwm no yog qhov xov xwm sau tawm nyob rau WSAW nyob rau peb lub xeev Wisconsin nyob rau hauv Stevens Point tuaj. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias muaj ib tug txiv neej hnub nyoog 43 xyoo ntawd nws kuj tau nrau ib tug neeg taug kev, ua tau rau tus neeg ntawd tuag tag ib sim neej lawm, los rau ntawm qhov vim thaum nws tsav lub tsheb mus tsoo ntawd yog nws tseem tab tom saib nws lub xov tooj. Tus txiv neej no nws yog ib tug txiv neej muaj hnub nyoog 43 xyoos muaj lub npe hu ua Kenneth Butler no. Nws kuj tau raug ib lub txim tua neeg los yog homicide los rau ntawm qhov nws tsav tsheb tsis saib zoo los yog operation of vehicle negligent. Mas yog li ntawd tam sim no lawv kuj muab nws coj mus nyob rau tsev laj cuj uas niaj hnub tam sim no nws tseem nyob rau tsev laj cuj uas lawv muab nws qhov cash bail los yog nyiaj tawm hauv tsev laj cuj yog 250 phav cash nyiaj ntsuab. Qhov xov xwm kuj hais lawm hais tias tus neeg uas nws nrau ntawd yog ib tug txiv neej hnub nyoog 63 xyoos uas muaj lub npe hu ua Herbert Weasel. Ces thaum uas lawv pom nws ces tus txiv neej no twb muab tus txiv neej laus no nrau es twb ua tau rau nws poob qab ke es twb raug sab sab kawg nkaus li. Thaum uas nws nrau tus txiv neej no yog nrau ntawm ib txoj kev sib tshuam uas yog ib txoj kev me nrog rau ib txoj kev loj. Ces tub ceev xwm mam li mus muab nws ces mam li coj nws mus hoo maum ces ob peb hnub tom qab xwb ces tus txiv neej laus no kuj tau tuag tag ib sim neej lawm. Ces lawv mam li nrhiav, ces lawv mam nrhiav pom tau lawm hais tias yog tus txiv neej 43 xyoos no yog tus nrau, vim hais tias nyob rau ntawm nws daim iav nyob rau pem taub hau ntawd kuj raug mluav thiab kuj tau raug tawg, ces lawv thiaj pom tau hais tias yog nws. Thaum lawv ntes tau nws, lawv muab nws coj mus xwj, muab nws tej foos muab ub no coj los xwj, lawv pom tau lawm hais tias thaum lub caij lub nyoog uas nws nrau tus neeg ntawd ces nws saib nws lub xov tooj. Qhov xov xwm no yog ib qho xov xwm sau tawm nyob rau CNN thiab WSAW hais tawm nyob rau hnub no hais tawm hais tias Nws yog ib yam uas koj thiab kuv wb ua ua ntu zus thiab wb pheej ua tag zog, tab sis wb tsis xav txog qhov yam ntawd yog ib yam uas thaum wb noj zaub noj mov tsis tag nyob rau hauv wb lub tais, es wb cia li muab coj mus ua ntias pov rau hauv khib nyiab los yog pov ua ntias rau hauv lub thoob si. Xov xwm hais tawm hais tias raws li kev soj ntsuam xyuas lawv pom tau lawm hais tias yam uas peb xav txog thiab yam uas peb ua thiab peb xav tsis tshua txog es peb noj tag peb muab ua ntias hauv thoob khib nyiab los yog thoob si, yuav ua ib qho teeb meem loj rau peb lub neej rau peb yav tom ntej. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias lawv muab kev tshawb fawb txog rau ntawm cov khoom noj pov rau hauv thoob si khib nyiab ntawd, ib hnub twg xwb mas cov khoom noj no muab pov ze li ntawm 1 billion meal los yog 1 billion qhov meal nyob rau hauv qab ntuj khwb no. Tab sis peb tsis suav qhov uas peb pov tseg ntawd. Yog vim li cas peb ho tsis suav? Yog peb tsis suav uas peb puas pom hais tias nyob rau hauv qab ntuj khwb no muaj ze li ntawm 800 million tus neeg muaj kev tshaib plab tshaib nqhis, muaj kev tshaib noj tshaib haus. Qhov report no yog ib qho report uas tawm nyob rau hauv United Nations Food Wasting Index Report. Qhov report no sau tawm hais tias raws li lawv cov ntaub ntawv nyob rau hauv lawv cov data uas lawv khaws cia, lawv hais tias nyob rau xyoo 2022 dhau ntawd lawm xwb, raws li cov khoom noj pov tseg hauv thoob khib nyiab los thoob si tag nrho yog 1.5 metric tons, mas yog li ntawd ntau tshaj plaws. 60% ntawm cov khoom noj los yog koj noj tsis tag pov hauv thoob si los thoob khib nyiab yog cov khoom noj uas nyob rau hauv koj vaj koj tsev los yog nyob rau hauv vaj hauv tsev tuaj mus xwb. Hais txog nyob rau tom lab a ham los yog lab mus noj mus haus nyuam qhuav yog li ntawm 30% xwb. Mas yog li ntawd qhov loj tshaj plaws yog ntawm koj thiab kuv wb uas nyob rau hauv koj thiab kuv wb lub vaj lub tsev, cov khoom noj wb noj tsis tag nyob rau ntawm wb lub tais wb cia li muab coj mus ua ntias hauv thoob khib nyiab. Qhov ntawd yog ib qho report uas lawv pom tau lawm hais tias yog ib qho uas tsis zoo. Dhau mus ntawd lawv kuj pom tau lawm hais tias cov uas muab coj los ua pound xwb mas twb ze li 174 pound cov khoom noj ntawd mas koj yeej tsis yog noj mus rau hauv plab xwb, yog muab coj mus pov tseg. Nyob rau yav tom ntej no, cov khoom noj uas koj muab coj mus hliv rau hauv thoob si los yog thoob khib nyiab yuav ua teeb meem rau thaum uas coj mus hliv rau tom lub hav zoov uas faus khib nyiab los yog lub toj roob faus khib nyiab uas lawv hu tias landfill. Qhov research lawv soj ntsuam xyuas lawv hais tias cov khoom noj no yog ib co khoom thaum lwj mus nyob rau hauv lub roob khib nyiab ntawd ces yuav mus ua kais mus ua ib co gas uas tsis zoo uas lawv hu hais tias ua cov house los yog greenhouse gas no, uas yog ib co methane gas. Cov methane gas no yog ib qho los rau ntawm cov khoom noj uas koj noj tsis tag koj muab hliv rau, ces koj muab coj mus tso rau puag tom thoob, tso rau puag tom roob khib nyiab, ces thaum cov khoom noj ntawd lwj mus ces mus ua cov greenhouse gas no. Es qhov no thiaj yog ib qho pom tau los hais tias yav tom ntej no, in the future, yuav ua ib qho teeb meem loj vim lawv yog ib qho produce greenhouse gas los rau ntawm cov decompose food uas koj noj tsis tag es koj muab tso rau hauv lub thoob khib nyiab. Qhov xov xwm no yog ib qho xov xwm sau tawm nyob rau CNN thiab nyob rau WSAW sau tawm ntxiv thiab. Qhov xov xwm no hais sau tawm hais tias raws li Center for Disease and Control lawv kuj ceeb toom rau cov laj mej pej xeem thiab rau cov doctor kom tam sim lub caij lub nyoog no saib xyuas cov neeg muaj mob vim tam sim no kiag xwb muaj ib phaum mob los yog ib vuag mob raug rau tib neeg ua tau rau tib neeg muaj peev xwm ploj tuag. Mas qhov no yog ib co lawv hu tias bacteria los yog meningitis bacteria no. Cov meningitis bacteria no ces tej zaum yog ib qho uas tua ib tug neeg ntawm rau tus neeg uas tau tus mob no tim hoo moos. Cov meningitis no tus mem mob los yog tus symptom ces yog ua tau rau tus neeg ntawd ua npaws, ua tau rau tus neeg ntawd mob taub hau, ua tau rau tus neeg ntawd xeeb ntuav, thiab ua tau rau tus neeg ntawd lub caj qwb nws mob mob los yog txhav txhav los yog mob mob li uas nim no yus mob xub pwg tej ntawd. Ces li ntawd thaum zoo li no lawm cov mob no yuav mus ua tau ib co infection nyob rau hauv tus neeg ntawd cov roj ntsha los yog bloodstream. Mas thaum uas cov infection no nkag mus rau hauv nws cov bloodstream los yog roj ntsha lawm, nws yuav mus ua teeb meem rau tus neeg ntawd tus qij txha, ces yuav ua tau tus neeg ntawd mob mob nws cov qij txha thoob plaws rau ntawm nws lub cev. Mas tus mob no feem ntau ces yog raug rau cov uas ib nrab neeg li koj thiab kuv peb feem coob, nrog rau cov me nyuam me me mos mos tsis tau muaj hnub nyoog, nrog rau cov tub hluas ntxhais hluas, thiab nrog rau cov uas nim no nyuam qhuav tiav niam tiav txiv. Mas yog li ntawd CDC hais lawm hais tias yog koj mus qhov twg tam sim no yog ib lub caij lub nyoog koj yuav tsum tau rov qab npog qhov ncauj los yog khwb qhov ntswg, koj mus qhov twg los yuav tsum tau ntxuav tes, thiab thaum twg koj hnoos los yog thaum twg koj yuav siv ntaub koj yuav tsum, los yog koj txham koj yuav tsum siv ntaub. Dhau mus ntawd kom koj tsis txhob sib qiv los yog tsis txhob sib koom ib rab diav los yog ib lub tais, vim lub caij lub nyoog no yog ib lub caij lub nyoog uas muaj cov meningitis infection virus no siab siab lawm. Es yog li ntawd feem ntau yog hais tias koj yog ib tug uas tau txhaj tshuaj lawm ces tej zaum koj mob los yuav mob huj sim, tab sis yog hais tias koj yog ib tug tsis tau txhaj tshuaj los mus tiv thaiv cov no, mas yog ib qho uas ab tab lais rau lub caij lub nyoog no rau coob coob tug uas twb tau tag ib sim neej los mus rau cov mob meningitis no lawm. Mas yog li ntawd cov meningitis no ces kuj yog ib co uas koj noj tshuaj los yog siv cov tshuaj antibiotic ntawd, nws kuj tsis tshua zoo thiab tsis tshua haum pes tsawg los yog kuj pab tsis tshua zoo pes tsawg. Mas qhov no thiaj yog ib qho uas ua teeb meem rau lub caij lub nyoog no es qhia kom cov uas nim no mus tawm rooj sab nraud los ho kom cov saib cov xyuas tiv thaiv yus tus kheej thiab. Qhov xov xwm no yog ib qho xov xwm sau tawm nyob rau Miami Herald tuaj. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias nyob rau lub xeev Pennsylvania, nyob rau Wilkes-Barre ntawd, raws li tub ceev xwm hais lawm mas hais lawm hais tias muaj ob niam tub nkawd muaj kev sib cav sib ceg. Ces yog li ntawd tus ntxhais uas nim no sib cav nrog nws niam ntawd thiaj li tau muab riam mus muab nws niam nkaug. Mas nws niam thiaj li tau tuag tag ib sim neej lawm. Leej niam kuj yog ib tug niam muaj hnub nyoog 44 xyoos. Qhov teeb meem no tshwm sim nyob rau lub as thiv tag no lawm xwb, nyob rau hauv lub tsev hauv, raws li tub ceev xwm hais. Mas nkawd ob niam tub uas leej niam thiab tus ntxhais no nkawd sib ceg sib cav, tsis paub hais tias nkawd sib cav sib ceg yog txog teeb meem dab tsi. Tab sis tus ntxhais cia li rho hlo riam muab tus niam nkaug, muab tus niam nkaug hauv siab nkaug taub hau, ua tau rau tus niam tau tuag tag ib sim neej nyob kiag rau ntawm qhov uas nws muab nkaug ntawd. Nws muab nkaug tuag lawm ces nws mam li hu rau tub ceev xwm, tub ceev xwm mam li tuaj txog, ces leej niam twb tuag tag ib sim neej lawm. Leej ntxhais mam li qhia rau cov tub ceev xwm hais tias nkawd sib cav sib ceg es nws thiaj li muab riam tua nws niam. Nyob rau hauv lub tsev hauv thaum qhov teeb meem no tshwm sim muaj ib tug me tub hnub nyoog 11 xyoos nyob rau hauv, mas nws kuj raug mob tab sis nws kuj ho raug mob tsis sab pes tsawg, nws kuj yog ib tug uas mag ib riag rau nram nws lub sab nraub qaum thiab. Txawm li cas los nws kuj tseem yuav muaj txoj sia nyob, kuj tsis muaj kev ploj kev tuag. Tus me ntxhais no no ces lawv kuj muab nws coj mus nyob rau hauv tsev laj cuj, lawv muab ib lub txim uas lawv muab lub txim rau nws yog lub txim rau li ib tug laus uas tua neeg los yog nim no ua phem rau ib tug neeg twg, ces nws lub txim lawv muab charge li ib tug adult no na. Qhov xov xwm txuas mus ntxiv no yog ib qho xov xwm sau tawm nyob rau Yahoo News tuaj. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias lub company xov tooj AT&T lawv tshaj tawm hais tias nim no muaj ze li ntawm 73 million tus AT&T customer uas yog cov uas siv lawv qhov xov tooj los yog lawv siv lawv lub company tsis hais tam sim no los yog yav dhau los lawm, lawv cov personal information los yog cov information txog lawv tus kheej tau leak los yog tau tawm mus rau sab nraud. AT&T kuj hais lawm hais tias raws li cov ntaub ntawv uas txog rau ntawm ib tug neeg tawm mus rau sab nraud ces yog tus neeg ntawd tus social security number, tus neeg ntawd lub number tsev los yog number qhov rooj ntawm tsev nrog rau tus neeg ntawd lub npe. Lub company no nws kuj hais lawm hais tias lawv yeej xwj thiab lawv yeej investigate txog rau ntawm qhov teeb meem no, mas lawv twb hu cov neeg ze li ntawm 65.4 million tus customer lawm. Lawv twb hu cov customer ntawd thiab lawv twb muab lawv cov account coj los mus pauv dua tshiab thiab pauv dua password tshiab lawm. Txawm li cas los lawv hais tias lawv tseem yuav hu neeg ntxiv thiab qhia neeg ntxiv txog rau ntawm qhov uas nim no cov customer uas siv AT&T ntawd, lawv cov personal information tau raug cia li tawm mus rau sab nraud, tsis paub hais tias yog li cas cia li tawm mus rau sab nraud tag nrho li lawm. Ces li ntawd lub company AT&T no lawv thiaj li launch ib qho uas lawv muab cov robotics los yog hais tias lawv muab coj los mus xwj thiab tam sim no lawv yuav xwj ntxawv ntxawv txog rau ntawm qhov teeb meem yog vim li cas cov no ho cov personal information ntawm lawv cov customer no ho tawm mus rau sab nraud. Ces lawv yuav siv ib co cyber security expert kws tshawb txog rau sab no, tsis hais cov nyob rau sab nraud external los yog internal, los yog cov expert nyob rau hauv AT&T los yog nyob rau sab nraud, lawv yuav siv cov no coj los mus tshawb fawb seb qhov teeb meem no yog li cas tiag. Qhov xov xwm no yog ib qhov xov xwm sau tawm nyob rau NBC News. Qhov xov xwm no hais tawm hais tias tam sim no kiag xwb cov kub yog ib co uas tam sim no tus nqi siab tshaj plaws uas nyob rau hauv keeb kwm hais txog rau ntawm kub tus nqi siab. Nyob rau hauv teb chaws Amelikas teb no xwb, teb chaws Amelikas teb no tus interest rate nce ces yog thaum teeb meem zoo li no ces vim tus kub tus nqi ntawm no ces taug Amelikas tus interest rate no. Ces yog thaum twg Amelikas tus interest rate no nce ces kub thiaj nce. Raws li xov xwm hais los mas hais tias raws li cov spotted gold, cov spotted gold tam sim no kiag xwb 1 ounce yog 2245 point thiab 79 cent. Nyob rau ntawm no, nyob rau teb chaws Amelikas teb no, cov gold uas rau yav tom ntej no, cov future gold ces twb yog 2266.39 1 ounce. Mas nws pom tau los hais tias qhov uas cov kub no nce tsis yog los rau ntawm US interest nce xwb tab sis yog los rau ntawm tib neeg nyiam thiab tib neeg siv qhov cov kub no coj los ua lag luam. Cov kub no los ua lag luam feem coob yog los rau ntawm lub teb chaws Suav. Xov xwm hais lawm hais tias lub teb chaws Suav tam sim no kiag xwb lawv siv cov kub no los ua lag luam, ces yog li ntawd cov kub no thiaj li nce. Vim hais tias tam sim no kiag xwb nyob rau Suav teb cov kev ua lag luam ntawm vaj tsev real estate qis dhau thiab poob qis dhau lawm, ces lawv cia li tig los mus ua lag luam rau kub, tsis ua lag luam rau vaj tsev lawm. Mas yog li ntawd raws li World Gold Council hais lawm mas hais tias yeej yog Suav yeej yog ib lub teb chaws uas number ib loj tshaj plaws uas siv cov kub no coj los ua qhov lag luam, thiab lawv yog cov uas yuav cov kub no ntau tshaj plaws, thiab lawv cov neeg uas yuav kub no nyob rau lawv lub teb chaws yog cov coob tshaj plaws. Dhau mus ntawd nyob rau Central Bank, Central Bank uas khoom cov lub bank thoob plaws qab ntuj khwb no, lawv los lawv yeej yuav kub los mus ua lawv ib qho lag luam thiab xwb. Ces yog li ntawd kub tam sim no kiag xwb thiaj yog ib qho uas nim no kim tshaj plaws. Es lub caij no peb ib tsoom phooj ywg, tsis yog lub caij lub nyoog zoo yuav kub lawm na, tab sis yog lub caij lub nyoog zoo muag kub lawm. Yog koj muaj tej txog kub es tu tag lawm los yog tsis zoo lawm koj tsis nyiam es koj xav tau nyiaj ces tej zaum lub caij lub nyoog no yog ib lub caij lub nyoog koj muab coj mus muag kom koj tau nqi na, tau peev na. Ces xov xwm nyob rau ntawm kuv nyob rau hnub no ces kuv muab coj los xaus li no xwb es ua koj tsaug ntau ntau rau koj uas koj tseem muab koj lub caij lub nyoog tseem ceeb muaj nuj nqis pub rau kuv es mloog kuv muab kuv cov xov xwm coj los hais thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Es vam thiab cia siab tias kuv yuav ntsib koj nyob rau lwm qhov xov xwm nyob rau tom ntej no. Es qhia rau koj hais tias yog hais tias koj ho tsis tau subscribe rau kuv no los ho pab subscribe phaj pub rau kuv thiab es kom kuv ho muaj cov video tshiab los koj thiaj li tau pom, ho muaj cov xov xwm tshiab los koj thiaj tau hnov, es ho txhawb nqa pab, txhawb nqa rau kuv thiab na, es nco ntsoov thumbs up phaj rau kuv thiab os.